Саха национальнай көдөрөр итинэр хампаанньа сарсыардатын биһигеттэн бу тиэргэн биэриибит бу түгэнтэн саҕалаан дьэ саҕалыыр, арыйар өссө биир олус сиэн элбэҕи эрэннэрэр кырдьык даҕаны сайыҥҥылыы куйаас сиэтэхпинэ олох биир да бырыһынан алҕаһаабаппын күнү доҕоттор үтүө саҥа күҥҥэ бары бииргэ үктэннибит. Бу бириэмэттэн саҕалаан быһа эпииргэ Питим курдук тиэргэн биэрии бэйэтин этин саҕалыыр. Бииртэн биир саҥаттан саҥа, сонунтан сонун ыалдьыттарбыт тон биһиэхэ көстөн иһэллэр, тахса тураллар. Биһиги кинилэргэ ыҥырыылаах ыалдьыт быһыытынан кинилэр тиэргэннэригэр тиийэн кэллибит. Ол курдук көрсүөҕүҥ дьэрэ домофоннуубут. Биһиги бүгүн сарсыарда птицыттар, птицынар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы кэллибит. Турдулар ини. О, үтүө сарсыарданан, Ольга. Үтүө сарсыарданан. Аха. Дьэрэ. Тоҕус чаастан оттон биһиги бу быһа эфирбитигэр дьэ бүгүн эн тиэргэҥҥин биһиги отой көрөөрү истээри уонна эйиэхэ той ыалдьыттыы кэллибит. Дьэ хайдах сарсыардаҕыт саҕаланар эһиэхэ? Эһиги дьиэ кэргэн. Би сарсыардабыт диэн кыыспын кытта бу туох сымыт хомуйа барабыт куурусалартан. Кыһын турда да утуйа Бааллар. Бааллар. Ол эрэн тут билигин бу сарсыарда чооно дьэ сымыт көрө барар буллахпыт дьэ. Хас кууруссалааххыный? Түөрт кууруссалаахпыт билигин. Аан бастаан ыларбытыгар биэс этэ. Птицефабрикаттан ыларбытыгар. Онтон били наһаа эрдэ ылбыт буолан дуу, хайдах дуу, били ыам ыйыгар хаар иҥин түспүтэ дии. Онно биир куурусса бүтэлэн хаалбыт. Аны билигин түөрт куурусса бар, уонна наһаа үчүгэйдик түө сымыыты күн аайы биэрэллэр. Биирдии бэлэрэ биирдии сымыыт дьэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ то бу тиэргэн туһуна бүгүн биһиги оттон көрөөччүлэр кэпсэтэр тиэмэбит диэн сүрүнэ бу көрөрбүккүт курдук хараххытыгар быраҕыллыбыта буолуо газон диэн буолар. Дьэ бу оппут. Онон дьэ саха даҕаны ыалыгар, дьонугар-сэргэтигэр кинилэр тэлгэһэлэригэр газон үүнүөн сөп эбит доҕоттор. Онон дьэ хайдах быһыылаахтык биһиги газоммутун олордобутуй, хайдах буорга олордобутуй, төһө көрүүлээҕий-истиилээҕий, ол туһунан биһиги бүгүҥҥү биэриибит буолуоҕа. Онон 894 279 22 62 диэн төлөпүөммүт нүөмэригэр бэйэҕит WhatsApp-ка ыйытыыларгытын баһаалыста ыытыҥ уонна сарсыардааҥҥы Ольгаҕа баҕа санааларгытын уонна ыйытыыларгытын эмиэ эппитим курдук харса хабар оһох ыйыттан иһин. Дьэ биһи хаамыахха, бара һымыттарбытын дьэ көрүөххэ. Уонна бу тиэргэҥҥэттэн хаһан олохсуйбуккутуй, туттан хаҕалаабыккытын кэпсиэх. Это түөрт тыл буолла ыраатта буолбатаҕа. Барыта постепенно, сразу буолбатаҕа. Хайдах этэй бу тиэргэн иһэ холобура? Тиэргэн иһэ наһаа киһи наһаа маннык НВК-ны аҕалан көрдөрүү ох курдук этэ, хап-хара кибискирдээх этэ, ыҥырык элбэх бөх этэ, ону барытын хомуйбуппут. Уонна кэргэммин кытта былааннаабыппыт. Сыл аайы тугу эрэ хаҥаны оҥоруохха диэн. Аан бастаан теплицаны туппуппут, онтон детскай площадка уурбуппут, беседка уурбуппут, оннук сыл аайы. Онтон бу тротуарный плитка уурбуппут уонна саамай бүтэһик этап бу газон этэ. Бу газону дьэ хас сыллаахха ыстыгытый? Газону бу быйыл саҥа ыспыппыт. Олох күнү хупту биһиги уу кутан тахсабыт, бу сыыс оту хомуйабыт, үлэтэ ыҥырык үлэлээх эбит. Оннук эбээтэ оҕуруот диэбит сымыйабыт дии. Биһи бэйэбит маннык сылдьыбаппыт. Күлэйдии сылдьыбаппыт. Пока оҕолору оҕолор хаамаллар, кырачааннара бэрт буолла. Икки хаастаахтар сылдьаллар. Ото улахан дьоннор наһаа сылдьыбаттар бу биир ыйынан иҥин уже хаамыахха сөп. Хаамыахха Ото сыыс оту бу көрөҕүт да бу манна баар дии. Бу манна холобура сыыс отун хантан бу э бу бааллар бу. Бааллар аха бу манна барытын олох биһиги хомуйа сылдьабыт. Була сылдьаҕыт Аара баран кэлэн иһэн хомуйа сылдьаҕыт. Дьэ мин сыыс отулор билэбин мин хаамай олох сөбүлээбэт. Сыыс сыыс оттор дьэ олох били хортуоппуй оҕото буолан. Газонокосилканнан үстэ түөттэ бардаххына бу сыыс от суох буолар эбит. Аха ол эрээри хаама маннык бу газон үүнэригэр сыыс оту хомуйуохха наада. Оччоҕуна үчүгэй баатык маннык олох красота буолар. Ол уу ыһа турар эбит. Ити олох тохтообокко тур ыһар эмне. Э, тан маннык биир час ыстарабыт, онтон миэстэтин уларытабыт. Бу соторутааҕыта түөрт мөһөөккө маннык палисад диэн ити устууканы ылбытым һэ. Итиннэ тоҕус устуохтаах регулировкалаах, режимнаах. Ардах курдук. Иҥэн араастык бары эргийэр даҕаны икки да буолан ыһар, үс да буолан ыһар хайдах баара алларааннан иҥэн. Наһаа үчүгэй, маны хортуоскаҕа иҥэн просто үчүгэй буолла. Оҕуруокка уонна те туһугар. Дьэ бу көрөөччүлэрбит тутатына ыйытан эрэллэр эбит. Дьэ бу хайдах сиэмэни талан ылаҥҥын бу газоҥҥун хайдах ыстыгытый газону? Овсяница красная диэн Элбэх сылга маннык газон үүнэр эбит һэ. Ити Билмарка эҥин маннык пакеттаах туохтар бааллар сиэмэлэр. Ол биир эрэ сылга барар. Өссө онно хатан хаалар иҥин эбит. Оннук ол овсяница диэн вайберска да баар, маннык ботаническай садка атын көрдөөтөххүнэ булуоххун сөп. Оччотугар бу эһиил эһиил эмиэ тахсар. Бу эһиил тахсар, икки сылынан эмиэ тахсар. Бу атын наһаа үлэлээх этэ, бу маны олордорго. Хайдах быһыылаахтык олордоҕутуй уонна буора дьэ хайдах буорга үүнэр эбит иккинэ? Бу манна аан бастаан кыһыл кумаҕата барыта Кильдямскай. Онно буоллаҕына чернозем ылбыппыт. Бу участокка алта КАМАЗ чернозем. Аха, ыңырык аналаах этэ. Саамай хаччыта ол буорга барар һэ, хара буорга. Өссө онно туох биир КАМАЗ туох ылбыт песок кумах. Аха, ону буккуйаллар эбит, перегной куталлар эбит. Онтон ыһан барана 20 сантиметр курдук маннык кэтитэ буолбута буор. Аха, оннук ыһан кутан бараннар барытын еще батык выравнивали. Аны туох аппарат баар эбит устуука маннык. Сири тэҥниир. Сири тэҥниир ити асфальт укладчик бар батта. Аха, пресс. Маннык кыра пресс бар эбит маннык. Ону төкүнүтэ сылдьаннар маннык тэҥнээн биэрэллэр эбит. Онтон били нуучча народнай сказкатыгар маннык хиэми куталлар батта. Оннук де просто хо мен ыспатаам кэргэним уонна улахан уолум ыспыттара алыманна хассыр. Бу өттүгэр кинилэр оҥорбуттара. Аннара өттүн специалистарын ырбыппыт, олору үтүктүүппүт. Төһө эр кэм буолан баран дьэ быгара биттэрий бу оттор уна төһө түргэнник үүнэллэрий? Онтон ыстылар. Аны сиэмэбит буоллаан маннык көтө сылдьар. Аха, арбуз сиэмэтин курдук ыарахан буолбатах эбит, һэ? Хытта да хыппат. Ола быыл курдук да? Аха, быыл курдук. Ону буоллааны көппөтүн диэннэр хорохтор үөһэ өттүгэр торф куталлар эбит, эбэтэр перегной быраҕаллар эбит. Онтон биһиги буоллаан ити нутрисил диэн материалы ылбыппыт маҕаһыыннарга тон оҕоруотчуттар билэллэрэ буолуо дии маҕан баар. Онон ыламмыт барытын сабан кэбиспиппит. Онно икки нэдиэлэ курдук оннук сыппыта. Онно ол үрдүнэн уу кутаҕын. Уу түһэр, оччоҕуна онтон көрөҕүн наһаа үчүгэй. Били сиэмэ оҕуруотчуттар билэллэрэ буолуо маннык рассада олорордоругар сиэмэни ватаҕа угаҕын батта ону наар инчэҕэй буолуохтаах дии. Ону маннык чөбөтүк тахсар дии сиэмэ. Эмиэ бу эмиэ сиэмэлэрэ инчэҕэйгэ сытыахтаахтар. Аха, ол иһин постоянно сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы уу кутан тахсаҕын. Икки нэдиэлэни супту уугун олох харыйбаххын, бириэмэ үлэлээн кэллиҥ да уу кутаҕын. Сарсыардаттан бу биэс чаастан эмиэ уу кутан киирэн бараҕын. Оннук. Оттон ола бу мин көрөрбүнэн кырыллар дии, кырыйаҕыт. Аха, кырыйаҕыт. Газонокосилка специально ылбыппыт. Арааһа баар эбит, һэ, бұл газонокосилка 8 тыһыынчаттан үөһэ. Ыйга төһө элбэхтэ кырыйаҕыный? Кырыйаллары? Бу иккитэ эрэ кырыйбыттара. Ол кырыйбыт оппутун наһаа үчүгэйдик кууруссаларга биэрэбит. Аха. Кууруссалар ону сииллэр, оччоҕуна желтоктара өҥөрүк араҕас насыщенный өҥнөөх буолар, һэ. Ол желток оҕолорго, кыра оҕолорго өҥөрүк полезнай, наадалаах. Аны мин оҕолор аһыылларын көрөммүн наһаа үөрэбин. Мин үөрэрбиттэн көрөн кэргэним наһаа үөрэр. Бу газону маннык олордум диye. Эргиир дии, олох эргиирэ булаа дии. Олох эргиирэ Наһаа диэн үчүгэй. онно баар бу газонтан. Дьэттэн биһи кууруссаларбыт олох күүтэн кэтэһэн олох күүтэ олорор булуохтаахтар биһи курятник диэки хааман иһэ харгыйналаан көрөөччүлэрбит ыйыталлар дьэ бу уһаайбаҕыт киэҥэ-куоҥа хас суотайдааҕый? 10. 10 суотайдаах. Аха. Кырача. Ол эрэн оттон бу көрөргө курдук биир даҕаны миэтэрэ мээнэ турбат, барыта туһаҕа тахсар. Тыый, бу тураллар. Курятниги дьин биэрбиппит. Бу птицефабрикаталар бар наһаа ырык тараҕай этилэр һэ, ып-ырган курсалар этэ. Бу маннык мин инстаграмҥа баарбын ди блогербын. Аха, аны олох прямой эфир курдук ааҕааччыларбыттан ыйыта-ыйытабын, барыларыттан совет ыла-ылалабын, хайдах бу куурусаларбын киһи курдук оҥоробун, кыраһыабай оҥоробун диэн совет бөтө кэлэр этэ һэ. Дьэрэ хайдах гыннаххына түүлүүр эбиттэр маны тупсар эбитий көрүҥэ. Аха. Кинилэри буоллаана аперин диэн витамин биэрэбин. Аха. Уонна буоллаана сымыыттыылларыгар аха, несушка диэн күн аайы витамин биэрэбин. Неделяҕа биирдэ балык биэрэбин. Ол уулаахтар уонна ити газон отун биэрэбин. Аха. Онно бу комбикорм аһатабын. Оннука. Баран ылабын. Чэрэ баран ылыахха оҕо хааспын саныы таарыйа. Мин оскуола эрэ кэмигэр бүтэһигин бу курятника чугаһыы дии. Ханан киирэбитин манна? Бу манна. Э. Аха. Яра. Оп. Арыйдыбыт. Бу бааллар. Аха. Дьэрэ оператор көрдөр эрэ баһаалыста бу хымыттарбыт үчүгэй баатык бу кэлэн баһаалысталын диэбит курдук бу оппутугар. Аха, бээлэр миэстэлээхтэр, сымыттыр. Аха, үчүгэй. Күн аайы түөрт сымыт аты Биир үрүҥ сымыттаах эбит бу. Аха. Привет. Бу кэллэ. Кэллэ, ити хымытты кэллэ. Олох бириэмэннэн сымыттыллар. Наһаа үчүгэй. Көрүн эрэ, доҕотторбут наһаа үчүгэй. Ити курдук дьэ хассыардаҕа точоно бу традиция курдук буолар буоллаҕа дии. Аха кыыс бу кууруссалары маннык оҕолорго маннык кыыллар баар, маннык чыычаахтар бааллар диэн били хайдары кинилэр наһаа куттамматыннар иҥин диэн ылбыппыт. Ону да үөрэннэхтэрэ дии. Аха, үөрэнэн олох куттамматтар. Кыыс бэйэтэ кэлэн үчүгэй баатык сымыттыыр. Тыы, ото бу диэки көрдүбүт эрэ доҕоттор. Хаҥас диэки бииртэн биир олох музейга сылдьабын диэхпэр диэри. Ольга, бу ким идеята? Бу олох Айвазовская, Шишкин, тыы. Аатырбыт ото бу улуу уруһуйдьуттарбыт, худуоһунньуктарбыт хаалларбыт үлэлэрэ диэн буоллаҕа дии. Маны дьэ хайдах быһыылаахтык бу толкуйдаатын, бу туһунан кэпсээр. Бу мин толкуйдаабатаҕым диэн, бу кэргэним идеята. Арай биирдэ этэ Оля бу күрүөбүт хайда эрэ наһаа туох да суох хайда тугунан эрэ киэргэтиэххэ диэбитэ. Маннык идея биэрдэ. Онтон мин буоллаана олорон эрэ оннук идея биэрилиннэ даҕаны сразу чук тугу эрэ үлэлиэххэ наада диэн буоллаҕа дибат да идея просто так биэриллибэт аны биһи наһаа музейдарга сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Хас сылдьыбыт дойдубутугар, куораппытыгар улахан да уолбун кытта постоянно музейдарына сылдьабыт. Хат бөһүөлэк да буоллун, Алдаҥҥа да буоллун, Горнайга да буоллун, барытыгар мин музей булабын. Мин хоббим музейга сылдьарбын. Аны этэбин картина галереята оҥоруохха диибин. Тоҕо диэтэххинэ билигин карантин дии музейга сылдьыбатахпыт ыраатта мин ахтыбыт эбиппин. Уонна кыра оҕолорбор били искусствоны үөрэтиэхпин наһаа баҕарабын эмиэ. Ону били улахан уолум постоянно музейдарга сылдьыбыт ийэм буолан билигин кини хаартыскаҕа түһэрэр. Хоббилаах. Аны били хайда эрэ баҕар онно сылдьан хараҕа сымнаан иҥин что такое стиль, вкус иҥин диэн били аха дии саныыбын. Баҕар онтон кэлбитэ буолуо дии саныыбын. Ото кырачааннар мен тирһэргиир буолахтаахтар дии көрөллөр. Кырачааннар бу кыыспын кытта маннык үчүгэйдик сымыытын туппутунан баран иһэр ха маннык. Аны этэбин үчүгэй настроениелаах им буоллаҕына Софико диибин. Ханна баары манна Айвазовскай, Звездная ночь ханна баары иҥин диибин ха. Барытын көрдөрөр. Эһэлэр хайдах ыдьаллары иҥин диэн. Эһэ оҕото ханна баары иҥин диэн ыйыттахпына барытын көрдөрөр. Оннук иитии биир көрүҥэ буолар. Наһаа үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит элбэххэ бу курдук биһиги бары үөрэнэбит, бэйэ-бэйэбититтэн холобур ылабыт. Оттон биһиги Ольгалыын кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт. Билигин оттон кырдьык эпиккэ диэри талааннаах киһи барытыгар дэгиттэр талааннаах буолар. Билигин кэлэр устууга илиитигэр тарбахтарыгар олус диэн талааннаах кэрэ аҥар туһунан устууну көрөн ааһыаҕыҥ. Бүгүн билиһиннэрэр геройбут Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулу нэһилиэгин олохтооҕо, Саха Республикатын култууратын туйгуна, элбэх оҕо күн күбэй ийэтэ, эйэҕэс эбэтэ Варвара Ивановна Семенова. Кини ханнык даҕаны эр киһитээҕэр итэҕэһэ суох уһанан, тэлгэһэтин бэрт кэрэтик киэргэтэр. Оннуттан бу элбэхпит да эбэт сиэннэрин баһайын кэлэллэр түөрэ бар хааскыттан хаар хайынна да бар манна кэлэллэр ол иһин хаас эрдэттэн бу манна бу балаҕаммытыгар дьэ хахалы балаҕан курдук аһыыр дьиэ оҥостубуппут онуттан бу манна эмиэ маҥнайгы туох оһуору кырыйааһыным бу тимиргэ саҕаламмыта айаҕын наһаа киэҥ буолан хаалбытын көмүлүөк курдук оҥостон бараммыт быһылтарбытыгар үчүгэй түргэн баайдык ылытар дьиэни уонна оттон эмиэ оһохтоох Оны били көннөрү хөрүүм буолла даҕаны маны ыраазы кыратык отуннубуттан наһаа үчүгэй хылыйан хаалар. Анатолий Титович хаблон оҥорон биэрбитин оттобу наһаа үчүгүйдүк. Хайдара наһаа үчүгэй хатынан хаалбыта бэйэтэ. Биир күнүнэн почти иккини бүтэрбитим. Ева эрэнэр этии. Уонна оттон бу хайаан да ыаллар буолан оҕолоох буолуохтаахтар диэн оҕолорун эмиэ оҥорон кэбиспитим. Онон хайдах да иһин табыллыбыт, үчүгэй. Туох материалый бу? Бу мас, мас хороо фанера эҥин. Бэс маһынан. Ону наһаа улахан буолбут курдуктаан хайдары үчүгэй баатык көстөр эбит. Бастаан кыраны оҥорор былааннаах этим. Бу маны оҥорорбор буоллаҕына кэргэним кустуу баран хаалбыта. Мин буоллаҕына мечталаах этим, кэлиэр дылы бүтэрбит киһи диэммин. Дьэ уонна түүннэри-күннэри уһан да уһан, уһан да уһан. Онто кэлэн итэҕэйбэтэх этэ, ким эрэ оҥорон биэрдэ иҥин диэннээх. Ону буоллаҕына наһаа үчүгэй оҥордоҕум аайы үчүгэй баатаххан иһэр таххан иһэр инньэ гынаммын олох түүннэри-күннэри оҥороммун то бүтэрбитим бу мантан. Ынырык элбэх үлэттэн таххыбыта бу. Тулуур Умсугуйан хаалар эбиттэр дьоҥҥо. Умсугуйан хаалаҕын бүтэр аһатыыгын уонна наһаа үчүгэй хааллан иһэр утары. Быраатым кэлэн утары хаайан испитэ инньэ гынан били көрдөөн аайы наһаа үчүгэй таххан иһэр таххан иһэр. Инньэ гынан бу манна бу уже сад курдук оҥоһуннум. Былырыын эмиэ хатыҥ боотун олордубуппут, тойдар быйыл наһаа үчүгэй тыллан кэллилэр. Кыра эрдэхпиттэн хачыаллыахпын наһаа баҕарар этим, хачыалланыахпын. Онтукайбын быйыл эмиэ убайым ити кыра уолбун кытта оҥорон биэрдилэр, онон детскай муннук курдук буолан таҕыста. Бу манна эһиил оттон өссө эбии кыыллары иҥин эбэттээн биэриэм. Бу манна уже барыта детскай буолуохтаах. Биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт. WhatsApp-ыт ситимин нөҥүө ыйытыылар уонна баҕа санаалар киирэ тураллар. Бу птицыттар наһаа да кэрэ көстүүлээх тиэргэннээххит эбит дииллэр уонна дьолу-соргуну эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр баҕараллар. Элбэх паайы көрөөччү дьэ сөхпүт, махтайбыт, астыммыттар ахай. Бу хартыыналарбытын дьэ туох материалга бэчээттээн таһаардыгытый, хайдах оҥордугутуй? Бу XP типографияҕа хакастаабытым. Бу туох эбит? Ити баннер, куоракка баннердар улахан тураллар дии, ону Ол материал. Аха, ол материала кыһын даҕаны, хаас даҕаны ардахтан иһин куттаммат. Аха, бу рейкаларын кэргэним бэйэтэ оҥорон сыһыата. Кыһын иһин тууллубат олох турар. Аха, өҥө өҥүн уларыйбат. Аха. Эбии онтон өссө эбиэххитин хаппыллаҕа дии. Аата көрүөхпүт аха. Баҕар туораатынны дьэ. Оттон дьэ бу диэки баран баран иһэр эбит буоллахха, аны бу оҕо былаһааккатыгар кэллибит. Дьэ бу уурбут-туппут курдук дьэ оҕолор дьол уйалара бу баар эбит диэн доҕоттор наһаа үчүгэй. Бу хаһан оҥорбуккутуй уонна идеятын эмиэ хайдах толкуйдаабыккытый? Бу былырыын Новосибирскайтан хакастаабыппыт. Аха, наһаа өтө өр этэ, үс ый курдук тиийэн кэлбитэ. Кэргэним, аҕам, уолум бэйэлэрэ туруорбуттара бу аллара покрытиета туох диэ искусственный искусственный газон аха. Хас оҕолооххутуй? Мин бэйэм үс оҕолоохпун, улаханым сүүрбэ саастаах, кырачааннарым игирэлэр, уоллаах кыз Софико Сережа диэн икки саастаахтар. Биир ыйынан икки саастарын туолаллар. Дьэ кырачааннар сарсыардаларын күн күннэри манна таараллар А, бу манна таараллар. Бу өссө ити буолан ити бассейн бассейҥҥа постоянно сылдьаллар. Бу кумахха олороллорун наһаа сөбүлүүллэр. Ыкталлар. Манна били игирэчээннэр кырачааннар буоллаҕа дии атын оҕолорго холоотоххо. Ол эрээри наһаа кинилэр спортивный Олох сүүрэллэрин, көтөллөрүн, ыкталларын хөбүлүүллэр. Ыкталларын ыҥырык хөбүлүүллэр. Кыыс олох манна көтө Сүбэт. Газон туһунан ыйыталлар, уонна бу ити суортан ураты өссө ханныгы ыһа сылдьыбыккытай дииллэр. Һоох, ханныгы да ыспатахпыт, саха сиригэр ити эрэ сорт бассар диэн миэхэ эппиттэрэ. Бу өттүгэр бу арый атын көрүҥэ баһылаах. Бу буллаҕына от клевер. Айа клевер. Клевер. Өссө аныгыскы сылга манна ромашка эҥин олордуохпун баара. Эмиэ многолетники. Аха, хас да сыл постоянно маннык үүнэ турар. Бу өттүн буоллаҕына акация олордубуттара. Аха. Улаатан иһэллэр. Улаатан иһэллэр. Бу манна буоллаҕына ботаническай сад курдук маннык уһун буолар. Бу быйыл хаҥа олордубуппут. Бу приживаются, сорохтор бөлөн хаалбыттар. Маннык улааталлар, кырыйабыт. Аха. Ону өҥөрүк олох пушистай бити. Били форматын уларытар мас. Отеллерга, гостиницаларга бар булааччы таһыгар. Оннук курдук. Оннук курдук. Ото бу өттүгэр тугу да олордубатахпыт. Тоҕо диэтэххинэ били үөһэттэн били хаар түһэр буоллаҕа дии. Нууччалыы эттэххэ то кырдьык били нуучча өһүн хоһооно баар дии красота требует жертв диэн курдук кырдьык олох туох бөҕөтө буллаҕа дии сүрүн болҕомтону манна ууруохха наада ис сүрэххиттэн үлэлиир Ис сүрэхпиттэн аха манна дьоннорум биһиэхэ оҕолору көрсө кэлэллэр ийэлээх аҕам көмөлөһөллөр олох манна постоянно бары үлэлии сылдьабыт манна оҕолор сылдьаллар Оҕо туох диэн дьэ көрөөччүлэрбит олох туох диэн ыйыталлар. Оҕо былаһаакатын инники холобура хас сууматтан саҕалаан сыанаҕа ылаллар? Биһиги хөттөн тыһын чааһа кастаабыппыт. Наһаа ыарахана суох бу көрдөх олох. Новосибирскайтан чэпчэки диэммит ылбыппыт мониторикынан баран куоракка маннык курдук площадкалар 105 180 буолаллар. Бэлиһэн хайдары наһаа ыһыаналаабыт. Оттон туох доставката хүүрбэччикэ тыһынча ду 15 этэ өйдөөбөппүн һэ. Аны доставкалар үчүгэйи булуохха наада. Биһиэнэ наһаа өр кэлбитэ. Олор онто тэҥҥэ кэлэн бу дьэ туһалыы хай турдаҕа дьэ. Бу сирень. Наһаа сирень олох бу манны сибэккилэнэр дии. Аха, беседканы беседка нерикки сирень олордубуппут. Бу кэннитигэр буоллаана бузина бар. Итиннэ беседка иһигэр аһылык астыы тураҥҥын маннык бузинаны көрөҕүн. Мин бузинаны көрдөхпүнэ эбээбин саныыбын. Оннук били оҕо хааспытыгар мин эмиэ оннук дьүөрэлээн хаалабын. Били өтөхтөргө уонна биһиги эбээлэрбитигэр эһээлэрбитигэр уһаайбаларыгар хайаан даҕаны бузина баар буолар дии. Аны көрөҕүн аны маннык эбээм эмиэ даачатыгар бузинаны көрө-көрө ыҥырук улахан бэрэскиилэрин буһарар этэ. Оттон мин эмиэ хаһан эбит оннук эмиэ буолан буоллаҕа. Дьэ салгыы баран иһиэххэ Биһиги бу үчүгэй баайтык кэрэ көстүүлээх аны саҥа бу быйыл тутуллубут буолар буллаа Быйыл тутуллубута, аха. Беседка. Былырын тутуллубута. Биһиги быйыл бүтэрбиппит барытын манна краскалаабытым. Бу шторалары хакаастаабытым, мебели хакаастаабытым, облагородик ыммытым. Аха, онно били туох эрэ Средиземноморскай Муора кытылыгар олорор Муора кытылыгар олорор курдук санаа киир киириэ диэммин баҕар маҕан штора ыйаатахпын оннук көстүө диэммин уонна бу туох миэбэлэ эмиэ оннук курдук ти серая скандистии диҥин диэн киирэн көрүөҕүҥ эрэ бу манна буллаҕына туох люстра курдук ти бу Таиландтан ракушкалар аҕалбытым наһаа үчүгэй тыастаах. Тыастаах. Били кыратык тыалырдаҕын олох, тыал сайы үрдэҕинэ шөбатык тыаһыыр бу. Иһиллэр дии. Наһаа үчүгэй. Манна урукку тумбаны раритетно. Аха, тумбаны былыргы тумбаны краскалаан иҥин переделкалыын переделкалаан манна аҕалбыппыт. Прованс Прованс стиль диэн. Стиль арааһа манна барыта. Барыта бар дии. Дьэ кырдьык доҕоттор буолан, аймахтар буолан мустарга наһаа үчүгэй сир беседканы бу оҥорон таһаарбыккыт дии. Бу кэргэним электрикатын эм бэйэтэ ыыппыта. Наһаа үчүгдүк манна барыта бу холбонор. Манна аһылык буһарар розетката эҥин барыта баар. Кухоннайдаах туспа. Билигин дьиэҕэ итии баҕайы буолан хаалар. Элиһин бу манна буһарабыт аһылык. Бу бартын бэйэм баайа. Атын Тиийитин иһин. Хуох бу манна хакаастаабытым. Сөп. Онтон аны бу беседкабытыттан дьэ биир хардыынан аны бу шашлык буһарарга эти буһарар биһиги тустаах аналлаах мангалга тиийэн кэлэбит аны. Эмиэ уурбут туппут курдук үчүгэй баайы мангал дьэ бу сакаас буллаҕа дии. Аха бу саха уустара оҥорбуттара. Иннокентий диэн быһаата. Аха бу манна булланы үчүгэй баасак казан киирэр сирдээх. Плов. Плов буһарабыт. Үчүгэй баай. Бу аллара казанат бар, 32 сантиметр диаметрда. Шашлыкпытын манна олордобут. Үчүгэй, аха, бу крышалаах ти көрдүгүт да. Аха, ардахха. Ардах да кэмигэр киһи толлубакка, куттамакка астыан сөп. Бу аллара өттүн муостатын эмиэ кэргэним бэйэтэ укладкалаабыта аҕабын кытта. Сон бу манна үчүгэй сиргэ турдун диэн. Тэҥ буоллун диэн. Отон бу дьэ то араас тиэргэни киэргэтиигэ, бу газону олордууга сүрүн идеяны, сүрүн толкуйу дьэ хантан ылаҕыный, хайдах быһыылаахтык толкуйдуугун? Иэйии. Иэйии. Билигин интернет иҥин диэн наһаа хайдан турар дии ситимэ. Аны Pinterest диэн үчүгэй бас сайт, атын социальный сеть бар. Киирэн хартыынкалары көрөҕүн. А так бу буолланы беседканы кэргэним бэйэтэ уруһуйдаабыта. Аха, маннык оҥоруохха диэн. Аны бу эккен толкуйдаан хайа. Толкуйдаан дьэ. Аан бастаан били бу учаастагы ыларбытыгар барытын маннык былааннаабыппыт. Онно хас грядканы тутарын кэргэммэр үс диэн аан бастаан эппитэ. Үс грядка буолуо диэбитэ. Онтон туруорсан өссө төрдүспүн туруор. Бүөкүлэлэргэ эмиэ оҥорон биэрбитэ. Олох сөпкө кымыккын. Оттон дьэ мааҕын этэн аһарбытын курдук кырдьык били интернет кэмэ сайдан билигин бары инстаграмҥа олоробут. Инстаграмҥа олох оҕотуттан саҕалаан бу кырдьаҕагар аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ бары бааллар, бары олоробут. Оттон эн хаһан инстаграм киирбиккин уонна дьэ бу подписчиктаргын хайдах гынан били маннык блогерствонан дьарыктана хаалаабыккын? А, мин урут дневники якуты диэҥҥэ хоруйар этим. Аха. Били travel путешествие эҥин диэн. Аха. Онно ас астыы ириҥин этим, пошагово барытын көрдөрөр этим. Онтон Инстаграм кэлбитигэр наһаа Инстаграмҥа сразу барбатаҕым, хойутаан кэлбитим. Аха, оттон уже билбэппин хас сыл буолбутун. Ата бу иһин ыраатта. Сөбүлүүбүн, блогердыырбын, дьоҥҥо ону-маны кэпсиирбин эмиэ сөбүлүүбүн. Ордук дьон ордук дьон күҥҥэ тахха миэрэххэ. Ордук дьон күҥҥэ ээ күҥҥэ диэбиккэ дэр. Бу хахсыга миин батыһа дьаралох аймарҕаата духаттахты диэн да блогерствоҕа дьон тугу ордук эйигиттэн дьэ күүтэри туоххан тириэркилэр хаһайыстыба буолуо диэттэн. Атын бу оҕоруот, аха ас астыырбын наһаа билибин, рецепттары олор видеонан устан көрдөрөбүн. Оҕо воспитание оҕону иитии туһунан Ата ол ийэ ийэ күнэ диэн. Күнү хупту бу дьэ оҕолорбун кытта сылдьарбын устан таххабын. Ону олох киинэ курдук көрөр кэтэһэр булуохтаахтар. Аттан бааллар. Онон дьэ киирэн Ольга Ольгаҕа киирэн көрүҥ, суруттарыҥ уонна кини дьэ бу олоҕун-дьаһаҕын кэтиэххитин, маныаххытын Инстаграмыгар көрүөххүтүн сөп. Оттон биһиги дьэ биэриибит түмүктэнэн түмүктэнэр кэмэ уһуга тигинэн тиийэн кэллэ. Ону ол диэбэккэ биһиги санаабытын түһэрбэппит. Сарсын Ольга эмиэ ыалдьыттыы кэлиэхпит. Ону хайаан даҕаны дьэ бу Ольга үүннэрэр оҕуруотун аһын, кини бу тиэргэнин теплицатын уонна көрүөхпүт уонна биэриибит түмүгэр хайаан даҕаны ас астаан күндүлүүр инигин. Тугу астыаҕам. Наһаа үчүгэй. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бэртээхэй сүргэни, үтүө настроениены баҕарабын. Биһиги WhatsApp-пытыгар бэйэҕит санааларгытын ыытыҥ уонна сүбэҕитин-амаҕытын эмиэ кэпсэҥ. Сахсырга болтугары барбат. Эфиргэ көрсүөххэ диэри доҕоттор. Харсыҥҥа диэри.